วัสดีค่ะสวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับนี่คือรายการ The Diplomat ทาง Spring News กับคุณทันชนกจงยศยิ่งและผมวารินทร์ สัจเดลนะครับวันนี้ผมพามิกกี้มานั่งอยู่ที่ Tapas Vino ที่โรงแรม Grand Millennium สุขุมวิทนะครับเชฟโจนจากแคว้นคาตาลันจากบาร์เซโลนาเนี่ยกำลังเตรียม Tapas ให้เราได้รับประทานกันอยู่ฮะค่ะก็เรายังไม่ได้ไปสัมภาษณ์ท่านทูตสเปนประจำประเทศไทยนะคะแต่ว่าเราจะมาลองชิมอาหารสเปนชิมรังกันก่อนนะคะตอนนี้บรรยากาศดิฉันก็อีกนิดนึงจะ ฟลามิงโกละวอร์มอัพกันก่อนนะครับให้คุณผู้ชมได้ทราบนะครับว่าในซีซั่นต่อไปของเราหลังจากผ่านมาแล้ว27เอพิโซด27 ตอนเนี่ยนะครับในซีซั่นหน้าเนี่ยมีสเปนแน่ๆติดต่อนัดหมายไว้แล้วนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูเนื้อหาสาระที่สำคัญนะครับจากการพูดคุยกับท่านทูตทั้ง27ประเทศเลยนะครับในช่วงแรกนี่นะครับก็เป็นกลุ่มประเทศที่มีบุคคลสำคัญยิ่งของประเทศเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจของคนทั้งประเทศครับค่ะก็ลักษณะคล้ายๆกับบ้านเราเหมือนกันนะคะคือแต่ละประเทศที่เรากำลังจะพูดถึงเนี่ยเขาก็มี Father of the Nation ก็คือพ่อของแผ่นดินเหมือนกันค่ะอย่างเช่นประเทศภูฏานนะครับก็พระมหากษัตริย์นะครับของภูฏานรวมถึงปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของเขานะครับที่วัดเอาผลสำเร็จของประเทศเนี่ยจากความสุขหรือว่าดัชนีมวลรวมความสุข GNH นะครับGNH is development in a holistic manner, if you will, development with human values. As the fifth king of Bhutan, or His Majesty Jimmy Kesanamgiwangchu has mentioned, it is development with human values. Basically, what it means is when you that whether it's the economic development, for example, is just a means. The end is happiness, and to reach that, the premise of GNH is that. Aspects such as environment, tradition, culture, and your good governance, economic development, all these four factors have to be developed equally and holistically. And that in essence is GNH. This is my office. I will start with the picture of two gentlemen whom I personally admire, not only merely as sovereign kings, but enlightened human beings, selfless in their service to the nation, and compassionate, to the core, and light of our nation. So it's a source. Whenever I come here and look at this picture, it inspires me to do more in my little way. So His Majesty, the fourth king, with his hand over his son, the fifth king of Bhutan, His Majesty Jigme Kesanamgiwangchu, when the coronation, just after the coronation, you can see the scarf after the coronation, and that's how immediately after the coronation, the father was congratulating his son.ยังมีเนลสัน แมนเดลานั่นก็เป็น Father of the Nation เหมือนกันของประเทศแอฟริกาใต้ค่ะ Yeah, but the highlight of this room must be that picture. Oh yes, that's the favorite for me in this room because of course
Nelson Mandela, when he was released from prison, was invited by His Majesty the King to come to Thailand. And he came to say thank you to the Thai people for their support against apartheid. And His Majesty very graciously granted an audience to Nelson Mandela, very tall man, you know, both of them very imposing figures, and both of them fathers of their respective nations. So it was a very important moment for us. ในขณะที่อินเดียนะคะก็มีมหาตมะคันธีเป็น Father of the Nation เหมือนกัน ครับผม ค่ะ และประเทศโมร็อกโกนะครับเราและโมร็อกโกนั้นก็มีความคล้ายคลึงกัน แล้วก็มี ค่ะ ความสัมพันธ์กันในลักษณะที่ว่าทั้งสองประเทศนั้นเคารพเทิดทูนพระมหากษัตริย์เช่นเดียวกันนะครับ The significance of the word Bapu in India. Well, Bapu means father of the nation. And as you know, Mahatma Gandhi was referred to as Bapu by the people of India spontaneously. And it's because of his contribution, vast contribution, to not only leading the people out of colonial rule, but also to bring to them the values of peace and non-violence. And what we have here really is a very unique exhibition, because all of us are aware of the contribution that Mahatma Gandhi has made to India and the rest of the world, and His Majesty the King has made to Thailand, and the influence that he has had in terms of thinking of people outside Thailand as well. What we believe is that it is very important to continue to ensure that his thinking, his ideologies reach out to people, so that people are able to benefit from the sort of values that he espoused. And certainly it is something that is relevant. And when His Majesty speaks of sufficiency economy, that we don't only have to be tiger economy, we can do with a level of development, a level of growth that is satisfactory, but people have to be happy. I think people love in Morocco. Our king is a symbol and of Moroccan unity and integrity, and people love their kings. I'm Moroccan citizen, so I love the king of Morocco. And at the same time, here, I mean, because you refer to ambassador of Morocco, but the correct title is ambassador of His Majesty, the King of Morocco, to Thailand.เมื่อกี้คุณลองน้ำหรือยังฮะ เดี๋ยวฉันลองดูด้วยนะคะ เป็น sparkling จากสเปนเค็ม เค็ม ๆ VCH จากบาร์เซโลนานะครับเชฟแนะนำให้กินน้ำนี้เลยนะฮะมี still แล้วก็มี sparkling Chef John it's a bit salty It's a bit salty, yes. Yeah. It is. But it's very healthy Uh-huh. and it's one of the best sparkling waters in the world. It's, from your hometown It's from my hometown. It's not really far. It's about 40 kilometers. It means yeah, very close. Very close. to your home Yeah. where it's produced In Girona, very close to France.
And well, this company, they have a fantastic hotel also, a very nice restaurant, and well, they produce this water, also the Fondo water, which is fantastic So- quality and very so nice. this salty sparkling water, we just drink it anywhere, anytime, right? Yeah, sure. just like a water yeah Like a Okay. water, yeah, It's exactly, healthy, like a water. เราอยู่กันที่ That's Tapas Vino นะครับ ค่ะ ที่โรงแรม Grand Millennium สุขุมวิทนะครับและนี่คือเชฟโจนะครับ Tapas for us it's a culture You're right. Yeah. You're right. It's a culture. Some people have a wrong concept about tapas. No, they think tapas it means a small plate. It's not true. It's No, not So true. what is it? The real Basically, definition of tapas. it's the that's same- what that's is- what I thought in the beginning like small bites yeah like finger food It's not. Tapas is the way how to have dinner or how to eat with friends, how to have fun, enjoy a nice bottle of wine. Basically, it's quite similar than in Thailand. No, what you are doing here is quite the same. No, you meet with friends, you take a seat together, you talk for a long time. You like to drink and you like to eat a lot of different plates, different dishes. No, So you share this is final. Is share. Is share and have fun and socialize with the people. So- This is what it means tapas. oh okay so that's the true meaning of tapas Yeah, it means in Thailand you love tapas. And you are it having fits- tapas it every fits day. Thai culture yeah tapas vino so tapas with the wine as well tapas with the wines. Yeah. Yes, for us is the same. The food and the wines. It means we are 50% working hard to find the best wines. The same than to find the best Spanish products or the best products as possible. No? Well, yeah, we have a very nice wine list. It's strictly Spanish. It means right now we have more than 100 references. wow More than 100 references, not just Rioja. Some people they just know the Rioja region, but here we have full of regions, more than 15 different all regions, Spanish wines. all Spanish wines. Yeah. But food-wise, I mean, these are Well- your signatures. Yeah. Smells so good. We're Thank dying. you. Thank you. Smells so good. Thank you so It's not a much. 4D TV, so they can't smell it, but we can. So what have you prepared for us today? It's a feast. Yeah. You're lucky. Yeah, you have quite a lot. Yeah. Well, for a start, we have the bread with tomato and This extra one? virgin olive oil. This bread we produce here at the hotel. Our pastry chef is doing a fantastic countryside style bread. And then we put some tomato, a little bit of garlic, and the extra virgin olive oil. In Spain, the extra virgin olive oil is one of the main things for the chefs. No, if you taste this bread, you can appreciate the fruity flavor of the olive oil. Olive oil. Extra virgin olive oil is very healthy also. Some people they think it's fatty, it's not good for the health. This olive oil is fantastic. It's something. It's a good fat. Yeah, Yeah. it's a very good fat. No, then we have the Anchovy, anchovies. yeah. Anchovies also. No, what happens with anchovies? Usually the anchovies. Outside of Spain or in some places the quality is not really nice. No, this anchovy is absolutely fantastic. It's one of the best anchovies in the world. It's plenty of hours and it's from the north of Spain, from the Cantabrian Sea. And then if you taste, you can appreciate. You will discover a new anchovy. You will Alright. discover Right. something new Okay. Alright. because it's absolutely fantastic. We serve the anchovies just with extra virgin olive oil again. Again, yeah. And a little bit of garlic. No, in Spain also we love garlic. All right. We love garlic. Yeah. And that's the simplicity. No, anchovy with a little bit of bread is a supreme Fantastic. bite. That's a Yes. fantastic Nice pairing. Yeah. appetizer. And then then we have the classics from Spain. The classics one? you can find everywhere in all the bars in Spain. No, is the three dishes. The potato brava. Yeah. Potato brava is that one. Maybe the presentation is a little bit more fancy. Usually it's dice, potato dice. I see. With some aioli mayonnaise. Aioli means garlic and oil. I see. That's the translation. I see. And then it's a mayonnaise with the garlic. And then also we use some spicy tomato sauce. And then the paprika. The paprika is from La Vera, from the Extremadura. I have a little bit of a smoky flavor and also it's sweet.
That's Wow. very very Not nice hot. appetites. Then the croquetas also you can find everywhere in Spain. No, about the flavors. Well, you can find thousands of flavors. That one is with the cep mushroom. Cep mushroom you can find in the Pyrenees, in the border with France and, The mountains, and Catalonia, my region. Yeah. And well, that's a very good flavor, very intense and very nice. That is one of the signature dishes here. Yeah. Also we have with the ham, with the jamon, Yeah. Iberian jamon, but in that case we use the mushroom. And then we have the garlic prawns. Garlic That prawns also in a Again, garlic. again garlic. Garlic and olive oil. Yeah, Extra virgin olive oil, yeah. Arbequina. About the prawns, we are using the local prawns because I think are quite nice. The king prawn is quite nice, no? And in that case, we make a sauce with the garlic, a little bit of chili, extra virgin olive oil, of course, very simple, and a little bit of white wine. The white wine, some wine from Viura, from the north of Spain, very nice. They give us some fruity flavor, very very good. This is one of the signature dishes. Usually these three dishes are the traditional ones about the Those tapas. three, yeah? Yeah. Yeah. Okay. And then well about paella, no, I think I like it. Yeah. My Spanish favorite. fried rice, yeah. starts to be popular around the world. Yeah. Rice, everybody loves rice, no? Yeah, yeah. In Yes. Asia, for Of sure. course. But what's special about this paella is the rice. Some people think rice is rice. It's not true. Rice is rice, but this rice is special. It's a bomba rice. Bomba rice is a bomb rice. It's a very small grain of rice, and when you cook with the stock, because usually in Spain we use together Yes. the stock, in that case the prawn stock with the rice, it absorbs all the flavor. It takes all the flavor, and then the rice have a very very intense flavor, no? And in that case, well, we use the prawns, the mussels, the scallops, and also some chicken, very nice baby chicken. We use the baby chicken because it gives a special flavor to our paella, no? Wow. Well, this is the paella. And then the last one is the Dessert? the Santiago. Santiago is a city in the north of Spain, in In Galicia. Chile, yeah. Well, also, They yeah. have so many Santiago. Santiago, I've yeah. Around never the been world. in Chile, but the Santiago in Spain America, is San so Diego, yeah. beautiful. Yes. Very, very nice place. Very Yeah. nice place. Plenty of seafood. The best octopus, the best clams in Spain are from this region. I see. And also we have a fantastic wines there. Alvarinho wines who are very, very close to the Riesling wine. And so beautiful region to go there to enjoy with the food, the seafood and the wines. And in that case we have the Santiago cake. This cake is like almond cake. We have a kind of almond cake. It's like a sponge. And then we use some vanilla sauce and some chocolate and the cinnamon Wow. to garnish and to give this a special flavor to the cake. I just get full by listening to you. You know, this is very cruel for our audience who watch the show at 9 p.m. with all They the feel food. like coming to Tapas Vino now. I hope so. Yeah, they can come นะครับ I hope so. โอ้มีหลายอย่างที่เราเพิ่งจะได้เรียนรู้กัน ค่ะใช่ค่ะ เกี่ยวกับคำว่า Tapas นะครับและวิธีการทาน Tapas นะครับ กลับมาติดตาม The Diplomat กันต่อนะครับอย่างที่ได้เกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าเรื่องของ Tapas เนี่ยก็เป็นสิ่งที่หลายๆคนนั้นยังเข้าใจผิดอยู่นะครับ ใช่ค่ะ เช่นเดียวกันกับประเทศต่างๆ ที่เราได้ไปสัมภาษณ์มานะครับมีหลายเรื่องที่เราไม่ได้ทราบมาก่อนเลยว่ามีความร่วมมือกับประเทศไทย ค่ะ ในด้านต่างๆนะครับ หรือไม่ก็อาจจะมองข้ามไปนะคะ อย่างเช่นประเทศคิวบาเนี่ยโอ้โหเรื่องของการชกมวยสากล ส่งโค้ชมาที่เมืองไทยแล้วก็ทำให้เป็นส่วนหนึ่งให้เราได้เหรียญทองโอลิมปิกด้วย On our side, I think the most outstanding cooperation that we have given Thailand in the past
has been in sports, specifically in boxing. As you know, or probably know, Cuba is a world power in boxing. We are the champions of boxing. We are very fighty people. Yes. Been fighting most of our lives. So we have developed some skills. And there was an agreement between Cuba and Thailand a few years back to provide coaching in boxing, amateur boxing, not the Thai boxing. We're very colorful people because our country is very colorful too. If you go around Havana, you will see buildings painted in the most diverse colors. And I think we are the population. Cuba has everything. You know, it's very curious that I talk to some people sometimes in countries I've been to, and they say, "Oh, but I thought all Cubans were black." And I said, "Why?" I said, "Well, because you are a power, a world power in sports, and most of your gold medalists are black." I said, "Yeah, but Cuba has also lots of whites and in between us and everything." Ethnicity, yeah. So we are a country of intense colors. หรือความร่วมมือของฟินแลนด์กับประเทศไทยในเรื่องของการศึกษานะครับแล้วทราบไหมครับว่าใครอยากจะไปเรียนที่ฟินแลนด์เนี่ยที่นั่นคือเรียนฟรีนะครับ But I think one of the things that I've gathered during this first year here is that the real interest in focusing on education, for example, is something, and through education, so much comes then through education. People, whether it is the civil society, whether it is the press, whether it is informed citizens, those are the sort of things that I follow with keen interest. ในขณะที่อิสราเอลนะคะก็มีความร่วมมือด้านการเกษตรและเทคโนโลยีด้วยเราไปปลูกข้าวฝึกทำนาเลยที่นู่นแล้วก็ไปให้วิทยาการทางนู้นด้วยนะคะเรื่องของการเกษตร ส้มของเขาอร่อยมาก Agriculture in two ways. First, one cannot ignore that actually today the agriculture industry in Israel is basically employs the entirety. All of them are Thai workers. So I think that 90% of the manpower in agriculture now in Israel are Thais. So they are living with our communities. They are living together with the families of the farmers. So they are living within us. So the exposure for Thais and Thailand in Israel is great. This is on the other side that Israelis are flocking here. On the other hand, agro-technologies, innovations, irrigation and fertilization systems, implementation of innovations in agriculture, which are very important for Thailand. This is part of what we do in order to help in promote Thai agriculture to next levels. ใช่ค่ะ รวมไปถึงไนจีเรียกับเบลเยียมนะครับนี่ก็เป็นเกตเวย์สู่แอฟริกาและก็ยุโรปนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่หลายๆท่านนั้นอาจจะยังไม่ทราบถึงบทบาทของประเทศเหล่านี้นะครับเราไปติดตามชมกันในช่วงนี้เลยครับ 2015, we are going to have the ASEAN. AEC. Yes, so there will be need for competition and so on. Like I said, rice. Yes, we eat rice, but at the same time we want to grow rice because rice can grow anywhere in Nigeria. Yes, so what we are telling our Thai friends, the entrepreneurs, is that look. Because of the competition, you can actually grow rice in Nigeria on joint venture basis. Thailand is a gateway to ASEAN, then Belgium is a gateway to Europe. Perhaps you can help me elaborate on Well, the metaphor. Well, I think it's
what you could call a real fact. If you look a little bit at the geographic situation of Thailand, and also taking into account that I'm not only ambassador to Thailand but also to Cambodia, Laos, Myanmar, and when I look for example at the trade statistics, I see that from Laos, Cambodia, there are quite a lot of trade between the two countries. Yes. And then if you ask in Cambodia or in Laos, why is there such a huge amount of trade? Well, simply because products from Cambodia or from Laos are exported to the outside world via ports in Thailand. So here in this region, Thailand has this kind of gateway function. Now, if you go to Belgium, you will see that for a relatively small country of 30,000 square meters, 11 million people, we have 4 big ports. Those 4 big ports, of course, they are not only there for the Belgian market, and you will see that a huge percentage of the things that go in or that come out of the ports in Belgium, they are all for the interland, Germany, France, Luxembourg, even Holland, and things that we export, sometimes they come from Germany, they come from France, they come from Luxembourg. So in that sense, because of our mutual, I would say, geographic situation, it's normal that we perform this kind of gateway function.ในปี 2014 ที่เพิ่งผ่านพ้นไปเนี่ยเราได้สัมภาษณ์ท่านทูตกว่า 20 ประเทศเลยนะครับไม่ใช่มีแต่เรื่องของไลฟ์สไตล์ไม่ได้มีแต่เรื่องของวัฒนธรรมนะครับเรื่องหนักๆเนี่ยเราก็สัมภาษณ์ท่านทูตด้วยเหมือนกันโอ้โหบางทีนะคะบางคำถามในดิฉันยังตกใจเลยนะแต่อย่างช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะประเทศเราก็มีปัญหาทางการเมืองด้วยทูตหลายๆท่านก็ได้แสดงทัศนะไว้อย่างเช่นท่านทูตฝรั่งเศสเนี่ยพูดถึงคำว่าประชาธิปไตย We've been asking all the ambassadors about the the definition of democracy because we were dealing with this issue on a daily basis. So coming from French ambassador, what would be the definition of democracy? I think I have to send you back to what we will be celebrating also on the 14th of July. That is the Declaration of Human Rights, and which was first issued in August 1789, shortly after the fall of the Bastille. I think if you take it's a very short declaration. I think there are 12 articles. If you take each of them, I think it's a good inspiration for what could be or should be democracy in modern times. ท่านทูตมาร์คเคนต์จากสหราชอาณาจักรพูดถึง freedom of expression นะครับมีอะไรอยากจะพูดถึงเพื่อนๆคนไทยไหมครับในช่วงที่ตอนนี้เนี่ยผมเข้าใจว่าน่าจะมีกระแสที่ต่อต้านประเทศที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในประเทศไทยครับคิดว่าเรามีความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองประเทศเราที่มานานแล้วครับก็400 ปีกว่าและก็ผมแน่นอนว่าเราจะมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดมากขึ้นในอนาคตเพราะฉะนั้นก็เรายังอยู่กับประเทศไทยเราเป็นประเทศมิตรของประเทศไทยเราเป็นคู่ค้าของประเทศไทยเรามีนักท่องเที่ยวอังกฤษที่มาเที่ยวประเทศไทยปีละ900,000 คนครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยและประเทศอังกฤษประเทศไทยและสภาพยุโรปยังสำคัญอยู่ครับและมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับที่ท่านทูตคริสตี้เคนนีจากสหรัฐอเมริกาซึ่งตอนนี้ก็เดินทางกลับไปที่สหรัฐอเมริกาแล้วนะครับก็มีกระแสต่อต้านค่อนข้างเยอะนะครับกับการใช้โซเชียลมีเดียหรือว่าการวางตัวของท่านนะครับในสังคมไทยนะครับเราก็ได้ถามไปด้วยค่ะซึ่งท่านก็ตอบด้วยน้ำเสียงสดชื่นแจ่มใสด้วยครับ Well, we've been following the news and you've been meeting with politicians as well after May 22nd and including the generals as well. Anything that you'd like to or you can share with our audience? Well, first of all, we always do. Myself and our embassy team, not just now, but always have met with all segments of Thai society. So whether it's politicians of one
side party or another, whether it's NGO groups, whether it's academics, we always do. And I post some of that, but very often people I'm talking to, I respect their privacy. They don't wish to know who I'm talking to or don't wish to be posted. That's fine as well. You know, it's important though in terms of right now in Thailand that we have and that I have the kind of ability to communicate with the generals now running the country, with other people, so we can share thoughts. You know, concerns the United States has, of course, but also the opportunity to hear from them. It's important to listen as much as we talk. And democracy to you, the definition of democracy. Democracy is complicated because, of course, as you know, every country looks at it differently, and every country has their own system. And you know, one of the things I think we strongly believe in the United States, it is the citizens of the country who need to consider and shape their own democracy. But to me as a citizen, democracy is about two things. One is it is about the opportunity to express my views, to say who I would like to be my leaders. That might not work. My candidate might not get elected, but the opportunity to participate, to be a part of your country. And the other thing that's important in a democracy, which is maybe a little less personal, but is that you have the important institutions of democracy, that you very clearly understand, you know, what the rules are, how things will be run. It's important that there be institutions. Democracy isn't just what the three of us might want. You know, it is much more than that. If the three of us decide we want to burn down a building, we can't do that. Right. And so I think it's important that citizens have a view and have the chance to express it, but it's also important that you have the right institutions. ไปถึงรัสเซียนะครับที่แน่นอนตะวันตกก็จะมองว่าเป็นผู้ที่อยู่ตรงกันข้ามแล้วก็เป็นผู้ที่ทำให้ยูเครนนั้นมีปัญหาภายในนะครับแต่ว่าท่านทูตรัสเซียเองเนี่ยไม่ได้มองเช่นนี้ใช่ค่ะท่านทูตบอกว่ารัสเซียเนี่ยอยู่ได้และรอดแน่นอนค่ะจะเป็นอย่างไรนะครับไปชมกันช่วงนี้เลยครับ I'm very frustrated with this information campaign of blaming and shaming Russia because it does not reflect reality. Maybe it is not for today's program to go into details on such situations as the crisis in Ukraine or sanctions against Russia, which were illegally imposed by the Western countries. The Western sanctions was not our choice. This was what was decided by the United States and the European Union and some other Western governments. Believe us, Russia will survive and Russia will get stronger. We were the winner. We were the champions. So this time it's going to be like this another time around. นั่นคือทั้งหมดที่เป็นไฮไลท์ในปี 2014 ที่ผ่านไปแล้วนะครับเรายังมีรายการ The Diplomat ต่อเนื่องมาสู่ปีคศ 2015 แล้วก็เป็นปีที่พิเศษด้วยนะคะอะไรหลายๆอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นกับรายการ The Diplomat ค่ะแล้วก็แขกรับเชิญของเราครับผมต้องติดตามกันให้ได้ทุกสัปดาห์นะครับทาง Spring News วันนี้ทิ้งท้ายกันเช่นเคยนะครับต้องขอบพระคุณ Tapas Vino ที่ Grand Millennium สุขุมวิทนะครับในการเอื้อเฟื้อสถานที่ถ่ายทำรายการและให้ความรู้เรานะครับเกี่ยวกับเรื่องของวัฒนธรรมการรับประทานอาหารแบบชาวสเปนที่เรียกกันว่า Tapas นะครับค่ะและที่สำคัญนะคะแน่นอนเรามีคำถาม ให้กับคุณผู้ชมนะคะเมนูเนี่ยค่ะเมนูโปรดมิกเลยนะคะที่กำลังจัดอยู่เนี่ยค่ะมีขาดไม่ได้นะฮะส่วนใหญ่ในการทานแบบ Tapas เนี่ยนะครับจะต้องมีเมนูนี้แหละค่ะงั้นส่งคำตอบเข้ามานะคะว่าเมนูนี้เนี่ยชื่ออะไรจานนี้เลยนะคะ www.facebook.com/thediplomatspringnews ค่ะครับและนั่นคือทั้งหมดของ The Diplomat ในวันนี้นะครับคุณทันชนกจงยศยิ่งผมวารินทร์สัจเดลลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะเปิดประสบการณ์ใหม่ในการรับชมด้วยเทคโนโลยี AR Code เพื่อเข้าถึงรูปแบบรายการต่างๆของ Spring News เพียงคุณดาวน์โหลดฟรีแอปพลิเคชัน Laya ภาพและเสียงจะปรากฏต่อสายตาคุณ